Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yaksabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yaksabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yaksabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yaksabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramīte jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sabbabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sabbabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramībalayuttehi jalanandananmuttamaṃ. Anumāni jalantīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ, namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhāti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramīte jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anumāni jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhe yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhejjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalo. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosā vināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosā vināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.